Abana b'Imana dusangiye ukwemera muri Yezu Kristu ndabaramukije mu izina rya Yezu Kristu itugire Kristu. Uno munsi kandi turabandanya no gusabikanya kwiga kuvuga ishapure. Uyu munsi turaza kuzirikana ishapure y'umuco canke se tugeze ku ishapure ya kabiri y'umuco. Ya mbere narayisiguye ko bihagize, nizera rero kwi ya kabiri abo yotera ikibazo ari ubwa mbere bayibonye boca baja ku ishapure ya mbere y'ivyibukiro binezereza bagasobanukirwa ingene ishapure bayitangura n'ingene boyisoza. Ubu rero tugiye gutangura. Twanarababwiye ko ni byiza gutangura uhamagara Mana mutima mweranda, n'ubundi kigisabisho turagisubiramo kugira umuntu amenye impamvu ariko arahamagara mutima mweranda. Kandi iyo tugomba gusenga ni byiza ko iki gisabisho ugiherako iyo ugiye gusenga uko ariko kose utarinze no gukoresha ishapure. Tugiye rero no kubandanya ku ishapure y'ivyibukiro by'umuco. Ku izina rya Data n'irya Mwana n'irya mutima mweranda, amen. Ukwizera mutima mweranda. Mutima mweranda ni ingabirano ishitse Kristu agabira Ekleziya, n'umukristu wese wa mutima urangura igikorwa Kristu yatanguye ku isi cyo kugira Ekleziya igihugu c'Imana no kugira uwabatijwe umwana wayo bwite. Wa mutabazi mutima mweranda Data azobarungikira ku izina ryanje, niwe azobigisha byose yongere abibutse ibyo ndababwiye byose. Ingomana mutima mweranda niwuzuza imitima y'abakwemera, gira ko urukundo bagufitiye rwomera muri bo nk'umuriro waka, tuma umuzirikanyi wawe nta kitazoremwa uzohindura n'isi. Dusabe. Mana, wowe wakwije mu mitima y'abakwemera umuco wa mutima mweranda, gira uduhe uyu muzirikanyi mwiza, tubashe gutegera ibyiza, uhore utubera umuhoza aduhimbara. Ibyo tubigusabye ku bwa Yezu Kristu umukama wacu, amen. Ndirega ku Mana Data rugira byose no kuri mwebwe bene wacu, kuko nacumuye cyane mu byiyumviro, mu mvugo, mu ngiro no mu kwibagiza ibyo nategerezwa. Niko naracumuye, cumura mbizi, cumura n'ibigirankana. Nicyo gituma ntabaza Mariya umuhimbazwa yamye ari umubikira hambere hose, n'abamarayika n'aberanda bose, na mwebwe bene wacu dusabire ku mukama Imana yacu, na cyane cyane ku minsi tuzopfa, amen. Ndakwemera Mana Data rugira byose, waremye ijuru n'isi, na Yezu Kristu umwana wawe w'ikinege umukama wacu, yasamwe inda ku bwa mutima mweranda, abyagwa na Bikira Mariya, yababaye kuri Ponsiyo Pilato, abambwa ku musaraba, arapfa, arahambwa, agenda guhoza abantu beranda bari bapfuye neza, kubugira gatatu yizura mu bapfuye, hanyuma yurira mu ijuru yicara iburyo bw'Imana Data rugira byose, azogaruka aje guca urubanza rwa bose, abapfuye n'abazoba bakiriho. Nemera Imana mutima mweranda, n'Ekleziya Gatolika nyeranda, n'isangira ry'aberanda, n'ikigongo bacumuye bagirirwa, n'izuka ry'abapfuye n'ubuhigwe budahera, amen. Dawe wa twese uba mu ijuru, izina ryawe niryubahwe, ubwami bwawe nibukwire hose, ibyo ushaka nibikorwa mu isi nk'uko bikorwa no mu ijuru. Uduha ibyo kurya bidukwiriye uyu munsi, uturekurire ibicumuro byacu nk'uko natwe tubirekurira abatugirira nabi, ntudutererane mu bitwosha nabi, yamara udukiza kabi, amen. Mwaramutse Mariya, wuzuye inema, umukama muri kumwe, urahezagiwe mu bandi bagore bose, n'umwana w'inda yawe Yezu arahezagiye. Mariya mweranda nyina w'Imana, dusabire twese abononye, ubu n'umunsi tuzopfa, amen. Mwaramutse Mariya, wuzuye inema, umukama muri kumwe, urahezagiwe mu bandi bagore bose,
n'umwana w'inda yawe Yezu arahezagiye. Mariya mweranda nyina w'Imana, udusabire twese abononye ubu n'umunsi tuzopfa. Amen. Mwaramutse Mariya, wuzuye inema, umukama muri kumwe, urahezagiwe mu bandi bagore bose, n'umwana w'inda yawe Yezu arahezagiye. Mariya mweranda nyina w'Imana, udusabire twese abononye ubu n'umunsi tuzopfa. Amen. Dufashashe mubyeyi mwiza Bikira Mariya, dusenga Imana Data, dusenga Imana Mwana, dusenga Imana Mutima mweranda, nk'uko byamye hambere hose bimereko n'ubu mu myaka yose. Amen. Ewe Yezu mwiza, dukiza ibicumuro byacu, dukingira umuriro udahera, shikana imitima ya bose mu ijuru, cane cane iyo ikeneye gusumba iyindi kigongo cyawe. Twinjiye rero ku ishapure nyezina, tuzirikana ivyibukiro vy'umuco. Ikibukiro cya mbere mu vyibukiro vy'umuco, Yezu arabatizwa hamwe n'abacumuzi muri Yorodani. Dusabe inema yo kuzigama indagano z'ibatisimu, ukuri, urukundo n'umuvukano. Byoba byiza umuntu acasoma n'aya majambo akurikira kugira asigukirwe neza ingene Yezu yabatijwe hamwe n'abanyabyaha mu ruzi rwa Yorodani. Rero uhejeje kuvuga ikibukiro cya mbere canke cya kabiri cya gatatu, uvuga dawe wa twese imbere y'uko uvuga izi mwaramutse Mariya 10:10. Dawe wa twese uri mu ijuru, izina ryawe niryubahwe, ubwami bwawe nibukwire ku isi yose, ibyo ushaka nibikorwe ku isi nk'uko bikorwa no mu ijuru. Uduhe ibyo kurya bidukwiriye uyu munsi, uturekurire ibicumuro byacu nk'uko natwe tubirekurira abatugirira nabi, ntudutererane mu bitwosha nabi, yamara udukiza kabi. Amen. Mwaramutse Mariya, wuzuye inema, umukama muri kumwe, urahezagiwe mu bandi bagore bose, n'umwana w'inda yawe Yezu arahezagiye. Mariya mweranda nyina w'Imana, udusabire twebwe abononye ubu n'umunsi tuzopfa. Amen. Mwaramutse Mariya, wuzuye inema, umukama muri kumwe, urahezagiwe mu bandi bagore bose, n'umwana w'inda yawe Yezu arahezagiye. Mariya mweranda nyina w'Imana, udusabire twebwe abononye ubu n'umunsi tuzopfa. Amen. Mwaramutse simbishemeye, wuzuye inema, umukama muri kumwe, urahezagiwe mu bandi babyeyi bose, n'umwana w'inda yawe Yezu arahezagiye. Mariya mweranda nyina w'Imana, udusabire twese abononye ubu n'umunsi tuzopfa. Amen. Mwaramutse Mariya, wuzuye inema, umukama muri kumwe, urahezagiwe mu bandi babyeyi bose, n'umwana w'inda yawe Yezu arahezagiye. Mariya mweranda nyina w'Imana, udusabire twebwe abononye ubu n'umunsi tuzopfa. Amen. Mwaramutse mugerero wa Dawudi, wuzuye inema, umukama muri kumwe, urahezagiwe mu bandi bagore bose, n'umwana w'inda yawe Yezu arahezagiye. Mariya mutagatifu muvyeyi w'Imana, ukomeze udusabire twebwe abononye ubu n'umunsi tuzopfa. Amen. Mwaramutse Rumarantimba, wuzuye inema, umukama muri kumwe, urahezagiwe mu bandi bagore bose, n'umwana w'inda yawe Yezu arahezagiye. Mariya mweranda nyina w'Imana, udusabire twese abononye ubu n'umunsi tuzopfa. Amen. Mwaramutse Mariya, wuzuye inema, umukama muri kumwe, urahezagiwe mu bandi bagore bose, n'umwana w'inda yawe Yezu arahezagiye. Mariya mweranda nyina w'Imana, udusabire twese abononye ubu n'umunsi tuzopfa. Amen. Mwaramutse mugerero wa Dawudi, wuzuye inema, umukama muri kumwe, urahezagiwe mu bandi bagore bose, n'umwana w'inda yawe Yezu arahezagiye. Mariya mweranda nyina w'Imana, udusabire twese abononye ubu n'umunsi tuzopfira. Amen. Mwaramutse Mariya, wuzuye inema, umukama muri kumwe, urahezagiwe mu bandi bagore bose, n'umwana w'inda yawe Yezu arahezagiye.
Mariya mweranda nyina w'Imana udusabire twese abononyi ubu n'umunsi tuzopfa amen. Mwaramutse Mariya wuzuye inema umukama muri kumwe urahezagiwe mu bandi bagore bose n'umwana w'inda yawe Yezu arahezagiwe. Mariya mutagatifu umuvyeyi w'Imana udusengere twese abononyi ubu n'umunsi tuzopfira amen. Dufashe se mawe mwiza Bikira Mariya dusenga Imana Data dusenga Imana Mwana dusenga Imana mutima mweranda nk'uko vyamye hambere hose bimere ko n'ubu mu myaka yose amen. Ewe Yezu mwiza dukiza ibicumuro vyacu dukingira umuriro udahera shikana imitima ya bose mu ijuru cane cane iyikeneye gusumba iyindi kigongo cyawe. Ikibukiro kigira kabiri mu vy'ibukiro vy'umuco. Yezu aremegwa kubera ubugeni bw'ikana mu bugarire. Dusabe inema y'urukundo mu ngo z'abubatse. Hari n'abavuga ngo Yezu mu bugeni bw'ikana mu bugarire, ariko ikihari nuko twumva ko Yezu yari mu bugeni bw'ikana mu bugarire kandi yahakoreye ibimenyetso. Hano baravuga ngo aremegwa kubera bari mu bugeni ikana mu bugarire babonye Yezu ukuntu ahinduye y'amazi mu vinyo, bose baciye babona ibitangaza bikomeye n'ubu ku isi yose izi. Ngo dusabe inema y'urukundo mu ngo z'abubatsi. Murumva rero bana b'Imana kubaka Kristo ni ikintu kiryoshe ni ikintu kiza. Murumva ko Yezu yatashe n'ubugeni bw'ikana mu bugarire. Dawa twese uba mu ijuru izina ryawe niryubahwe ubwami bwawe nibukwire hose ibyo ushaka nibikorwe mu isi nk'uko bikorwa no mu ijuru. Uduhe ibyo kurya bidukwiriye uyu munsi uturekurire ibicumuro byacu nk'uko natwe tubirekurira abatugirira nabi ntudutererane ibitwosha nabi yamara udukiza kabi amen. Mwaramutse Mariya wuzuye inema umukama muri kumwe urahezagiwe mu bandi bagore bose n'umwana w'inda yawe Yezu arahezagiwe. Mariya mweranda nyina w'Imana udusabire twese abononyi ubu n'umunsi tuzopfa amen. Mwaramutse Mariya wuzuye inema umukama muri kumwe urahezagiwe mu bandi bagore bose n'umwana w'inda yawe Yezu arahezagiwe. Mariya mweranda nyina w'Imana udusabire twese abononyi ubu n'umunsi tuzopfira amen. Mwaramutse rembo ry'ijuru wuzuye inema umukama muri kumwe urahezagiwe mu bandi bavyeyi bose n'umwana w'inda yawe Yezu arahezagiwe. Mariya mweranda nyina w'Imana udusabire twese abononyi ubu n'umunsi tuzopfira amen. Mwaramutse simbi ishemeye wuzuye inema umukama muri kumwe urahezagiwe mu bandi bagore bose n'umwana w'inda yawe Yezu arahezagiwe. Mariya mweranda nyina w'Imana udusabire twese abononyi ubu n'umunsi tuzopfira amen. Mwaramutse shinguriro ry'ubwuzure wuzuye inema umukama muri kumwe urahezagiwe mu bandi bagore bose n'umwana w'inda yawe Yezu arahezagiwe. Mariya mweranda nyina w'Imana udusabire twese abononyi ubu n'umunsi tuzopfa amen. Mwaramutse nyenyeri yo mu mutwenzi wuzuye inema umukama muri kumwe urahezagiwe mu bandi bagore bose n'umwana w'inda yawe Yezu arahezagiwe. Mariya mweranda muvyeyi w'Imana udusabire twese abononyi ubu n'umunsi tuzopfira amen. Mwaramutse Mariya wuzuye inema umukama muri kumwe urahezagiwe mu bandi bagore bose n'umwana w'inda yawe Yezu arahezagiwe. Mariya mweranda nyina w'Imana udusabire twese abononyi ubu n'umunsi tuzopfira amen. Mwaramutse mugabekazi w'amahoro wuzuye inema umukama muri kumwe urahezagiwe mu bandi bagore bose n'umwana w'inda yawe Yezu arahezagiwe. Mariya mweranda muvyeyi w'Imana udusabire twese abononyi ubu n'umunsi tuzopfa amen. Mwaramutse muvyeyi wa muri kuratuvuganira wuzuye inema umukama muri kumwe urahezagiwe mu bandi bagore bose n'umwana w'inda yawe Yezu arahezagiwe.
Mariya mweranda nyina w'Imana udusabire twese abononye ubu n'umunsi tuzopfira amen. Mwaramutse Mariya wuzuye inema umukama muri kumwe urahezagiwe mu bandi bavyeyi bose n'umwana w'inda yawe Yezu arahezagiye. Mariya mweranda nyina w'Imana udusabire twese abononye ubu n'umunsi tuzopfira amen. Dufashe se mawe mwiza Bikira Mariya dusenga Imana Data dusenga Imana Mwana dusenga Imana Mutima mweranda nk'uko byamye hambere hose bimere ko n'ubu mu myaka yose amen. Ewe Yezu mwiza dukiza ibicumuro byacu dukingira umuriro udahera shikana imitima ya bose mu ijuru cane cane ikeneye gusumba iyindi kigongo cyawe. Ikibukiro kigira gatatu mu byibukiro by'umuco. Yezu ahishuka abantu ku bwami bw'Imana bwabatashe. Dusabe inema yo guheba ibicumuro n'impengamiro yabyo ngo tubone amahoro. Dawe wa twese uba mu ijuru izina ryawe niryubahwe ubwami bwawe nibukwire hose ibyo ushaka nibikorwe ku isi nk'uko bikorwa no mu ijuru. Uduhe ibyo kurya bidukwiriye uwo munsi uturekurire ibicumuro byacu nk'uko natwe tubirekurira abatugirira nabi ntudutererane mu bitwosha nabi ariko udukiza kabi amen. Mwaramutse Mariya wuzuye inema umukama muri kumwe urahezagiwe mu bandi bagore bose n'umwana w'inda yawe Yezu arahezagiye. Mariya mweranda nyina w'Imana udusabire twese abononye ubu n'umunsi tuzopfa amen. Mwaramutse mubikira ukura ababikira bose wuzuye inema umukama muri kumwe urahezagiwe mu bandi bavyeyi bose n'umwana w'inda yawe Yezu arahezagiye. Mariya mweranda nyina w'Imana udusabire twese abononye ubu n'umunsi tuzopfa amen. Mwaramutse ngoro ya Mutima mweranda wuzuye inema umukama muri kumwe urahezagiwe mu bandi bagore bose n'umwana w'inda yawe Yezu arahezagiye. Mariya mweranda nyina w'Imana udusabire twese abononye ubu n'umunsi tuzopfira amen. Mwaramutse ngoro ya Mana Data wuzuye inema umukama muri kumwe urahezagiwe mu bandi bagore bose n'umwana w'inda yawe Yezu arahezagiye. Mariya mweranda nyina w'Imana udusabire twese abononye ubu n'umunsi tuzopfira amen. Mwaramutse muvyeyi udasiba kutuvuganira wuzuye inema umukama muri kumwe urahezagiwe mu bandi bagore bose n'umwana w'inda yawe Yezu arahezagiye. Mariya mweranda nyina w'Imana udusabire twese abononye ubu n'umunsi tuzopfira amen. Mwaramutse ngoro ya Mana Mwana wuzuye inema umukama muri kumwe urahezagiwe mu bandi bagore bose n'umwana w'inda yawe Yezu arahezagiye. Mariya mweranda nyina w'Imana udusabire twese abononye ubu n'umunsi tuzopfira amen. Mwaramutse muvyeyi w'abapfakare wuzuye inema umukama muri kumwe urahezagiwe mu bandi bagore bose n'umwana w'inda yawe Yezu arahezagiye. Mariya mweranda nyina w'Imana udusabire twese abononye ubu n'umunsi tuzopfira amen. Mwaramutse nyina w'imfuvyi wuzuye inema umukama muri kumwe urahezagiwe mu bandi bavyeyi bose n'umwana w'inda yawe Yezu arahezagiye. Mariya mweranda nyina w'Imana udusabire twese abononye ubu n'umunsi tuzopfira amen. Mwaramutse muvyeyi w'abapfakazi wuzuye inema umukama muri kumwe urahezagiwe mu bandi bagore bose n'umwana w'inda yawe Yezu arahezagiye. Mariya mweranda nyina w'Imana udusabire twese abononye ubu n'umunsi tuzopfira amen. Mwaramutse Mariya wuzuye inema umukama muri kumwe urahezagiwe mu bandi bagore bose n'umwana w'inda yawe Yezu arahezagiye. Mariya mweranda nyina w'Imana udusabire twese abononye ubu n'umunsi tuzopfira amen. Dufashe se mawe mwiza Bikira Mariya dusenga Imana Data dusenga Imana Mwana dusenga Imana Mutima mweranda nk'uko byamye hambere hose bimereko n'ubu mu myaka yose amen.
ewe Yezu mwiza dukiza ibicumuro byacu dukingira umuriro udahera shikana imitima ya bose mu ijuru cane cane ikeneye gusumba iyindi kigongo cyawe. Turazirikana ikibukiro kigira kane, ikibukiro kigira kane mu byibukiro by'umuco. Yezu ahishurira abantu ubuninazwa bwiwe kuri wa musozi mutagatifu. Dusabye inema yo kwihwezana ntaryo, Yezu we nkingi y'ukwemera kwacu. Dawe wa twese uba mu ijuru, izina ryawe niryubahwe, ubwami bwawe nibukwire hose, ibyo ushaka nibikorwe mu isi nk'uko bikorwa no mu ijuru. Uduhe ibyo kurya bidukwiriye uyu munsi, uturekurire ibicumuro byacu nk'uko natwe tubirekurira abatugirira nabi, ntudutererane ibitwosha nabi, yamara udukiza kabi. Amen. Mwaramutse Mariya, wuzuye inema, umukama muri kumwe, urahezagiwe mu bandi bavyeyi bose, n'umwana w'inda yawe Yezu arahezagiye. Mariya mutagatifu umuvyeyi w'Imana, udusabire twese abononyi ubu n'umunsi tuzapfira. Amen. Mwaramutse Mariya, wuzuye inema, umukama muri kumwe, urahezagiwe mu bandi bavyeyi bose, n'umwana w'inda yawe Yezu arahezagiye. Mariya mweranda nyina w'Imana, udusabire twese abononyi ubu n'umunsi tuzopfira. Amen. Mwaramutse shugwe rimota ubweranda, wuzuye inema, umukama muri kumwe, urahezagiwe mu bandi bagore bose, n'umwana w'inda yawe Yezu arahezagiye. Mariya mweranda nyina w'Imana, udusabire twese abononyi ubu n'umunsi tuzopfira. Amen. Mwaramutse mugabekazi wa basogokuru, wuzuye inema, umukama muri kumwe, urahezagiwe mu bandi bavyeyi bose, n'umwana w'inda yawe Yezu arahezagiye. Mariya mutagatifu umuvyeyi w'Imana, ukomeze udusabire twese abononyi ubu n'umunsi tuzopfira. Amen. Mwaramutse mugabekazi wa banyogokuru, wuzuye inema, umukama muri kumwe, urahezagiwe mu bandi bagore bose, n'umwana w'inda yawe Yezu arahezagiye. Mariya mweranda nyina w'Imana, udusabire twese abononyi ubu n'umunsi tuzopfira. Amen. Mwaramutse simba ishemeye, wuzuye inema, umukama muri kumwe, urahezagiwe mu bandi bavyeyi bose, n'umwana w'inda yawe Yezu arahezagiye. Mariya mutagatifu umuvyeyi w'Imana, udusengere twese abononyi ubu n'umunsi tuzopfira. Amen. Mwaramutse muvyeyi waduhaye rozari nyeranda, wuzuye inema, umukama muri kumwe, urahezagiwe mu bandi bagore bose, n'umwana w'inda yawe Yezu arahezagiye. Mariya mweranda muvyeyi w'Imana, udusabire twese abononyi ubu n'umunsi tuzapfira. Amen. Mwaramutse karorero kabemera, wuzuye inema, umukama muri kumwe, urahezagiwe mu bandi bagore bose, n'umwana w'inda yawe Yezu arahezagiye. Mariya mweranda nyina w'Imana, udusabire twese abononyi ubu n'umunsi tuzapfira. Amen. Mwaramutse Mariya, wuzuye inema, umukama muri kumwe, urahezagiwe mu bandi bagore bose, n'umwana w'inda yawe Yezu arahezagiye. Mariya mweranda nyina w'Imana, udusabire twese abononyi ubu n'umunsi tuzapfira. Amen. Mwaramutse Mariya, wuzuye inema, umukama muri kumwe, urahezagiwe mu bandi bagore bose, n'umwana w'inda yawe Yezu arahezagiye. Mariya mweranda muvyeyi w'Imana, ukomeze udusabire twese abononyi ubu n'umunsi tuzopfa. Amen. Dufashe mawe mwiza Bikira Mariya, dusenga Imana Data, dusenga Imana Mwana, dusenga Imana Mutima mweranda, nk'uko vyamye hambere hose bimereko n'ubu mu myaka yose. Amen. Ewe Yezu mwiza, dukiza ibicumuro byacu, dukingira umuriro udahera, shikana imitima ya bose mu ijuru cane cane ikeneye gusumba iyindi kigongo cyawe. Turazirikana ikibukiro kigira gatanu mu byibukiro by'umuco. Yezu agira Ukaristiya n'ubusasiredoti, dusabe inema yo kwihebera abandi n'iy'ukwama dukenguruka. Bana b'Imana, dusabe inema yo kwihebera abandi n'iyo kwama dukenguruka. Dawe wa twese uba mu ijuru, izina ryawe niryubahwe, ubwami bwawe nibukwire hose,
ibyo ushaka n'ibikorwa mu isi nk'uko bikorwa no mu ijuru. Uduha ibyo kurya bidukwiriye uwo munsi, uturekurire ibicumuro byacu nk'uko natwe tubirekurira abatugirira nabi, ntudutererane ibitwosha nabi, yamara udukiza akabi kose. Amen. Mwaramutse Mariya, wuzuye inema, umukama muri kumwe, urahezagiwe mu bandi bavyeyi bose, n'umwana w'inda yawe Yezu arahezagiye. Mariya mweranda nyina w'Imana, udusabire twese abononyi, ubu n'umunsi tuzopfira. Amen. Mwaramutse muvyeyi udasiba kuvuganira isi yose, wuzuye inema, umukama muri kumwe, urahezagiwe mu bandi bavyeyi bose, n'umwana w'inda yawe Yezu arahezagiye. Mariya mutagatifu muvyeyi w'Imana, udusabire twese abononyi, ubu n'umunsi tuzopfira. Amen. Mwaramutse Mariya, wuzuye inema, umukama muri kumwe, urahezagiwe mu bandi bavyeyi bose, n'umwana w'inda yawe Yezu arahezagiye. Mariya mweranda nyina w'Imana, udusabire twese abononyi, ubu n'umunsi tuzopfira. Amen. Mwaramutse mugerero wa Dawudi, wuzuye inema, umukama muri kumwe, urahezagiwe mu bandi bagore bose, n'umwana w'inda yawe Yezu arahezagiye. Mariya mweranda nyina w'Imana, udusabire twese abononyi, ubu n'umunsi tuzopfa. Amen. Mwaramutse rembo ry'ijuru, wuzuye inema, umukama muri kumwe, urahezagiwe mu bandi bavyeyi bose, n'umwana w'inda yawe Yezu arahezagiye. Mariya mweranda nyina w'Imana, dusabire twese abononyi, ubu n'umunsi tuzopfira. Amen. Mwaramutse Mariya, wuzuye inema, umukama muri kumwe, urahezagiwe mu bandi bagore bose, n'umwana w'inda yawe Yezu arahezagiye. Mariya mweranda nyina w'Imana, udusabire twese abononyi, ubu n'umunsi tuzopfira. Amen. Mwaramutse nyenyeri yo mu mutwenzi, wuzuye inema, umukama muri kumwe, urahezagiwe mu bandi bagore bose, n'umwana w'inda yawe Yezu arahezagiye. Mariya mweranda muvyeyi w'Imana, komeza udusabire twese abononyi, ubu n'umunsi tuzopfira. Amen. Mwaramutse Mariya, wuzuye inema, umukama muri kumwe, urahezagiwe mu bandi bavyeyi bose, n'umwana w'inda yawe Yezu arahezagiye. Mariya mweranda muvyeyi w'Imana, udusabire twese abononyi, ubu n'umunsi tuzopfira. Amen. Mwaramutse shinguriro ry'ubwuzure, wuzuye inema, umukama muri kumwe, urahezagiwe mu bandi bagore bose, n'umwana w'inda yawe Yezu arahezagiye. Mariya mutagatifu muvyeyi w'Imana, udusabire twese abononyi, ubu n'umunsi tuzopfira. Amen. Mwaramutse Mariya, wuzuye inema, umukama muri kumwe, urahezagiwe mu bandi bagore bose, n'umwana w'inda yawe Yezu arahezagiye. Mariya mweranda nyina w'Imana, udusabire twese abononyi, ubu n'umunsi tuzopfira. Amen. Dufashe se mawe mwiza Bikira Mariya, dusenga Imana Data, dusenga Imana Mwana, dusenga Imana Mutima mweranda, nk'uko byamye hambere hose, bimere ko n'ubu mu myaka yose. Amen. Ewe Yezu mwiza, dukiza ibicumuro byacu, dukingira umuriro udahera, shikana imitima ya bose mu ijuru, cane cane ikeneye gusumba iyindi ikigongo cyawe. Turakwirukira uduhagarikire nyina mweranda w'Imana, mu bukene bwacu ntugaye ibisabisho byacu, yamara udukiza iminsi yose, amagorwa yose. Wewe mubikira muhimbazwa, nyaguhezagirwa. Amen. Ku izina rya Data n'irya Mwana n'irya Mutima mweranda. Amen. Turagusenga Yezu, turakuminaza. Bana b'Imana rero, turahejeje kuvuga ishapure ivyibukiro binezereza, nizera kwiyihuse kuko ntayisiguye ko byinshi nk'iya mbere, ni waba aho uzumva udatahukiwe uzombaze. Nibaza ko benshi murazi namba zanje, utazi namba zanje nawe azovyandike muri komanteri, nuko isi mitari hafi mba ndazibabwiye kugira mbe no mu inyishu canke no mubwira ibisobanutse gusumba. Mwarahezagiwe n'Imana, ndabipfurija kumenya kuvuga ishapure. Bana b'Imana, ishapure ni nziza, kandi ishapure wamaze kuyimenyera, murumva namye mwumva ko mvugamwe amazina ya Bikira Mariya. Iyo
hari ibintu wumva muri wewe bikududubizamo, wumva wobwira Imana, wowe nyene uriremera igisabisho kikaza mu mutwe bivanye n'umwanya urimo canke n'ukuri kuriyumva. Ibisabisho mwami mwumva mvuga birimo muri iki gitabo cy'abakristu. Ni byiza ko umukristu ahari hose yotunga agatabo k'abakristu, kandi ni byiza ko umukristu ahari hose atunga Bibiliya. Sibyo bana b'Imana? Ntidukwiye gusamazwa n'iby'isi cyane, dukwiye gusamarira cyane iby'ijuru. Haleluya, amen. Ijuru bana b'Imana, dukwiye gusamarira iby'ijuru. Mu ijuru ni heza, iyi si tuyicako tubandanya, iyi si tuyifisemo akanya gato, ariko mu ijuru tuzobaho ubutagipfa. Haleluya, amen. Mwarahezagiwe n'Imana, umukama Imana akomeza abahezagire cyane. Ku izina rya Data n'irya Mwana n'irya Mutima Mweranda, amen.